Tere tulemast Räpina Sakariase ja Elisabeti kogudusse. Ja võib-olla oleks õige mõelda tere tulemast perekonda, sest Räpina, Õiglaste Sakariase, Elisabeti kogudus ja kirik on mõnevõrra erilised. Maailmas küll ei ole palju kirikud, mis oleks nende mälestusele pühendatud, aga ometi olid nad ühed lähemad teenijad Issanda lihaks saamise juures. Kui nüüd õiglased Joakim ja Anna, Jumala sünnita Neitsi Maria vanemad, olid teenijad otseselt Issanda lihaks saamise juures, siis õiglased Sakaris ja Elisabet jällegi oma poja, Issand eelkäija ja ristija Johannese läbi Issanda maailmale avalikuks saamise juures. Ja lisaks sellele ka, nagu teame, oli Elisabet Jumala sünnitaja tädi. Kui nüüd rääkida õigeusu ajaloost Räpina piirkonnas, siis tegemist on ühe vanima õigeusu kogudusega Eestis, mis sai alguse 18. sajandi esimesel poolel, kui Räpina valdused omandas Karl Gustav von Leumann-Volde, kes rajas siia paperivabriku. Kuna paperivabriku jaoks oli vaja oskustöölisi, keda toodi siia sisse Venemaa varustest ligikaudu 400 perekonda, siis tekis vajadus ka õigeusu kiriku järele. Kuivõrd von Leumann-Volde oli keisrinna Elisaveta esimesele lähedal seisev isik, siis patroneeris siia kiriku ja koguduse rajamist keisrinna isiklikult, lastes siia ehitada puukiriku, mis tema auks siis ka nimetati õiglaste Sakariase ja Elisabeti järgi. See kirik aga põles aastal 1813 ja seejärel ehitati küll siia ajutine palvela, kuid umbes samal ajal suri siin lähedal asuval Kolpino saarel preester ja kuna saarele ei leitud uut preestrit, siis suleti siin ajutine palvela ja preester koos siinse kogudusega pandi käima Kolpino saarele. See oli pikk ja vaevaline teekond, kui arvestada seda, et tuli minna siit Võõpsus ületada jõgi, tol ajal silda ei olnud, siis tuli läbida soo, minna üle järve ja veel 2-3 kilometrit, et jõuda kirikuni kokku, peaaegu 20 kilometrit. Tol ajal teenis kogudust noor preester Fjodor Tšihatšev, kes suutis selle mure viia aastate jooksul keisri õukonda ja keiser Nikolai esimene annetas 20 000 rubla siia kiriku ehitamiseks. Kohalik mõisnik toetas kogudust ehitusmaterjaliga ja nii valmis praegune kirik aastal 1834. Aga järgmisel päeval peale kiriku pühitsemist toimusid ka selle noore preestri matused, kes selle kiriku valmimise nimel oli jätnud oma tervise ja ka elu. Aegade jooksul on Räpinas teeninud palju erinevaid silmapaistvaid preestreid ja see, mille poolest Räpina kogudus on piirkonnas eriliselt silmapaistnud, on kooliharidus. Kooliharidust hakati andma seoses 19. sajandi usuvahetusliikumisega. Esimene kool, siis õigeusu kool, rajati Räpinasse 1848. aastal ja kogudusel oli kokku 7 erinevat kooli, millest 2 asusid siin samas kiriku kõrval olevates majades. Samuti on Räpina kogudus tihedalt seotud jumalateenistuse tekstide tõlkimisega eesti keelde. Räpina kiriku arhiivis on materjale 18. sajandi teisest poolest. Kahjuks me küll ei tea, kes olid need preestrid, kes tol ajal siin teenisid, aga leitud esemede teenistusriided annavad tunnistust sellest, et nad olid väga tihedalt seotud Põhja-Kreekaga, Aatose kloostritega ja Tessaloonika piirkonnaga.
sellest annab tunnistust ka väga laialt levinud Tessaloonika piirkonna pühakute nimetraditsioon. Ja nüüd teadolevalt esimene preester, kes alustas Jumala teenistuste pidamist peamiselt eesti keeles, oli 19. sajandi teisel poolel pikalt kogudust teeninud ülempreester Johann Lebedev, kes tõlkis samuti terve rea teenistusi eesti keelde ja see traditsioon jätkub siin koguduses tänapäevani. Kui kogudus asutati, siis see ulatus Emajõest kuni Petseri ja Vasselinani ja Peipsi järve idapoolselt kaldalt, siis tänaselt Venemaalt kuni Võru Tartu postiteeni. Kui nüüd koguduse liikmete arv kasvas, siis loomulikult nii suurt piirkonda oli võimatu ühes kohas teenindada ja nõnda tekkis esialgu kogudusele abikirikuid, Võõpsu, hiljem Mehikoormasse ja hiljem siis, kui toimus usuvahetusliikumine, jagati Räpina koguduse alad teiste koguduste vahel, nii et Räpina kogudusest on sündinud ligi 10 väiksemat kogudust. Tähelepanu väärsetest preestritest võiks veel nimetada 20. sajandi kahel esimesel kümnendil siin teeninud ülempreester Nikolai Pätsi, kes on president Pätsi vanem vend. Tema panus Räpina arengusse ja seltsiellu on nii suur, et võib julgelt öelda, et ta on kirjutanud ennast Räpina ajalukku ja tema ajal ehitati ümber ka kirikutorn. Varem oli kirikul harmooniliselt sobituv avatud kellatorn, aga kuna kohalikele valmistas suurt muret, et Räpinasse tulles kilometrite pealt on näha Luteri kirikut, aga mitte õigusu kirikut, siis otsustati ehitada ka õigusu kirikule suur ja kõrge torn. Vanatorni kuppelaga viidi siin lähedal asuvale kalmistule, kuhu ehitati väike kalmistukabel, mis kaeti siis kellatorni kupliga, mis on selle autentsel kujul seal tänase päevani. Kirjuk ümber on surnuaed, kuhu maeti kuni 1950-teni preestrid ja teisi ühiskonna tegelesi. Ja kirikul on veel ka kaks suuremat surnuaeda Räpina servas.